Tuirmai ita haree kona-ba rai monu. Rai monu akontese tanba fatuk no rai suli tun husi rai-lolon. Dala barak, buat ne'e akontese tanba rai nakfera ne'ebé mosu tanba udan boot ka rai nakdoko. Timor-Leste iha rai tatinis liu husi 80%, hanesan rai-lolon ne'ebé aas tebes hodi aumenta risku ba rai monu. Fatór seluk mak kontribui ba rai monu mak atividade sira ne'ebé ita ema halo hanesan tesi kasunu ai, du'ut no ai-moris. Halo dalan ka harii uma iha rai-lolon. Husik balada hakiak livre bá-mai, hodi han arbiru ai-horis sira ne'ebé iha rai-lolon. Buat sira-ne'e hotu bele hamosu erozaun no halakon rai nia bokur, hodi aumenta risku ba rai monu. Nune'e bele hamosu perigu ba ita-nia moris, no mós halo estragus maka'as ba dalan, ponte, propriedade no infraestrutura. Deflorestasaun iha Timor-Leste boot tebes se ita kompara ho rai seluk. Distritu sira hanesan Manatuto, Likisá, Dili, Bobonaro no Oekusi mak hetan deflorestasaun maka'as liu iha rai-laran. Nune'e, distritu sira-ne'e bele hasoru risku boot liu ba dezastre. Atu ajuda hamenus deflorestasaun, ita bele kontrola di'ak liu ita-nia balada hakiak atu labele husik sira ba estraga ai-horis no rai-isin. Atu prevene no hamenus ita uza ai barak kuandu atu te'in, ita bele uza de'it mina-rai ka fogaun rai. Ita mós bele uza agrobriket. Atu hatene di'ak liután kona-ba prátika agrikultura ba tempu naruk, mai ita hamutuk ho Pascoal do Carmo husi Ministériu Agrikultura. Projetu agroforestry ninia objetivu maka oinsá mak atu proteje rai, para rai labele halai, bee labele sobu rai sira-ne'e. Depois, oinsá mak atu bele halo to'os permanente, ho maneira permanente, no mós atu hetan hahán ne'ebé maka permanente iha tempu naruk, se kuandu ba hahán la iha, ida-ne'e bele suporta ba sira-nia hahán. Ne'ebé mak sira kuda hanesan fo'er-rai, ai-nanás, fo'er-talin, batar, sira kuda mós kuda ai hanesan ai-gamal, ai-mahoni, ai-hamare-fuik, ho mós ai-kakeu, para atu oinsá mak proteje rai, i depois bele hetan hahán ne'ebé mak sufisiente ba sira-nia moris. Komunidade sira maka servisu iha ne'e, sira-nia animál sira komesa kesi hotu, tanba hahán ba animál iha tiha ona iha rai ne'ebé maka tama ho programa agroforestry, ne'ebé sira uza aparu ai ne'e para hodi fó han fali bibi karau ne'ebé mak sira kesi. Maioria komunidade ne'ebé maka tama iha grupu agrikultór ne'e hela besik iha rai-lolon, hela besik iha rai-hun sira-ne'e. Entaun ho programa ida-ne'e, kuandu ai sira-ne'e boot, bele proteje rai, sei hamenus rai monu, i bele kontribui mós ba hamenus dezastre naturais ne'e.